Sino panalo? Baligtad dapat. Mami, ikaw man. Hey. Ako. Sige. Akin to. Tapos daddy man blue. Kumain. Ikaw naman. Caleb! Oh! Ay, sorry. Ulit. Kaya tayo. Daddy, daddy. Sige, dito na ka. Apa. Hindi dito tayo. Oo, nakupo na ako dito. Daddy naman dyan. Yung pa naman tira. Ikaw man. Na. Ay, pangpalo. Daddy, tika lang. Daddy. Daddy, daddy, daddy. Daddy, daddy. Yay! Akin nga yung blue. Galing ko, no? Color orange. Sabi mo, teleb. Okay. Caleb, Caleb, Caleb. Ay, galing oh. No, mami man. Mami man. Okay. Hindi ba ikaw? Hanggang punta dito. Sabi mo, daddy, dito man siya ako. Oh, sige, game. Mami, mami. Ay, daddy, para tayo, mami. Oh, sige, okay. Mami, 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 mami. Oh, daddy naman. Ikaw man, lo, daddy. Hindi ako, ikaw siya to. Ay, dito na lang ako. Pagod eh. Si daddy na lang. Okay. Daddy. Daddy. Ako naman, ako naman. Ato. Hindi ato. Okay. Akin nga to, mami dan to. Oh, sige, alin ka pag ganun. Mali. Pag ganyan. Ayan. Okay. Okay. Hindi. Mali. Pag ganun. Ayan. Alam, mali dito nga. Ganyan. Daddy. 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 Ako manlo. Okay na, okay na. Huh? Okay na? For today's video, anong games natin? Mamaya na, mami. Pawis na, mami, oh. Opo. Sabi mo, Oh, shoot the ball naman tayo. Shoot the ball naman. Shoot the ball. Hindi. Sabi, tapos ako, tapos, isa lang na. Oh, shoot the ball nga. Patayuin mo. Tapos yung bola, i-shoot mo. Tapos, Caleb, Caleb. Oo, Ganon. mag 3 points ikaw, Oh, dali. Shoot the ball naman. Tayo. Okay. Tayo na, tayo na. Ayan, oh, patayuin mo to. Oh, tapos dito ka sa may malayo. Ano yung mga ball mo? Oh, yan. Halika. Oh, yan. Doon ka sa may daddy. Okay. 1, 2, 3. Caleb! Caleb! Sabi mo, tela, Okay. sabay-sabay. Sige. Caleb, Caleb, yay! Caleb, Caleb, yay! Caleb, Caleb, yay! Alin ba? Ikaw man. Mami, ikaw man. 100 na lang, anak. Mami, ikaw man. Ako man, ako man, ako man. Hanggang kung sa layo, Tapos sabi ko, mami. Game. Oy, daddy, sabi tayo tin mami, Oh, sige. Mami. Mami, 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 mami. Yay! Mami. Yay! Yay! Si daddy naman. Hindi, gusto ko akin daw, Dalawa, hindi ikaw uli. O, tira ulit ikaw. Sige, sige, sige. Caleb! Caleb! Yay! Caleb! Caleb! Hoy! Caleb! Caleb! Yay! Nagdong ka. Galing Ulit. Caleb! Caleb! Yay! Parang frog. Hello, siya ko. Ang pagod mamaya naman. Pahinga. Time out. Break time. Time first. Time first. Time first pala yun. Sabi siya ka, time first una. Time time first muna. Kala ko, break time eh. Time out pala. Yung pala, time first. Okay. Mamaya naman ha, pagod na mami. Init eh. Taas natin yan na trikpan. Init. Hindi, dito baba. Tapos hangyan pa ako, hangyan, hindi hangyan daddy pa. Ikaw din hangyan pa mo. Okay. Sige na. Okay. Yan, tapos na time
sige kayo na